avei ime'ẽgue ñandivekuéra che angirũkuéra, amog̃uahẽ peẽme che añuã ha che pojopy mombyrymi guive ramo jepe ikatu hag̃uáicha pehasa porãite ko árape con la bendición de nuestro Dios. Génesis 25, 27 y 28 pengo omombe'u ñandéve la Esaú ome'ẽramo guare Jacóbpe la tembi'u rehe, la itúva jehovasapaha, ovende ha'e upérõ guare la iprimogenitura. Ko Génesis 25, versículo 27 y 28-pe he'i péicha, Mokõive Esaú ha Jacob okakuaa, Esaúgui oiko tymbajukaha ikatupyrýva ndopytaguasúiva hógape. Jacob katu ohayhu tekoguapy hogapypegua. Isaac ohayhuve Esaúpe. Ha'e osẽgui oho ogueru umi tymba ro'o ha'e ojukáva. Osea ke Esaú ohayhuve la ita'ýra Esaúpe mba'e rehe, pórke ha'e ogueru la umi tymba, oiméne ojuka ha'e la umi guasu, venádo ha mba'e ha ogueru la itúvape ha upévare ohayhueterei chupe la tembi'úre ahí la itúva ohayhu chupe. Ha Rebeca ohayhuve Jacóbpe pórke ha'e hi'ogareñove. Ko'ápe jajuhu káda uno ha'ekuéra odesidi mba'e tapépa ojagarráta. Esaú he'i oho ñanandýre, ka'aguýre, oiko chugui kasadór. Ha ha'e kuimba'e vale. Ha káda ves ogueru la animál ojuka va'ekue ha okomparti la itúandi ha upéva ogustaiterei la itúa. Ha la isýpe katu ndaha'éi la oagradapa la Esaú. Ha'e oreko la hi'ího preferído Jacob pe imitãvéva. Pórke upéva oiko ogapýre ha upérupi ha'e oipytyvõ la isýpe ndéko raka'e ajépa. Péva peteĩ provléma hypy'ũva ikatu ojehu avei ñane família apytépe. Ndéngo sy ha ótro oĩ ñande apytépe túa. Ha avése ñande jareko la ñande ího favoríto, ñane família favoríta, upéva ndojapoporãi la ñane família. Ha péva ndojapoporãi avei Jacóbre ni Esaúre. Ha'ekuéra ndorekói la kúlpa, pe sy ha túa hína la rresponsávle la ojehúva la família. Upéi ñande che angirũ iporãite arã jajepy'amongetami, ñandépa ndajajapói hína diferénsia pe ñane família apytépe. Peteĩchapaitékena ñañeha'ã jahayhu chupekuéra, pórke upéicha Ñandejára oipota. Ñandejára resa renondépe ningo peteĩchapaite ñandekuéra. Ndaipóri iñimportantevéva, ni iñaranduvéva, ni imboriahuvéva, ni mba'evete. Ñandejára resa renondépe peteĩchapaite. Así ke ñañeha'ãkena ñambojojapa pe ñane familiakuéra ikatu hag̃uáicha ha'ekuéra ojoayhu avei ko yvy ape ári ñande jahayhuháicha ichupekuéra. Ñandejára py'aguapýta nemoirũ ko árape ha terehasa porãite. Añuã guasu ndéve g̃uarã. Ko marandu kóva og̃uahẽ ndéve Radio Nuevo Tiempo rupi, reikuaave hag̃ua Ñandejára rembiapoukapy romog̃uahẽse ndéve nde rógape mbo'epy iporãitereíva ha nderehepymo'ãi hese mba'evete. Ehai oréve ore WhatsApp-pe, más 595 971 430 222. Ñandejára tanemoingo py'aguapýpe.